voi sapite ca chesto primma era 'o mangiare 'e povere. Invece mo nun te può manco accustà a lo 'ccattà. Ma avete capito 'e che sto parlanno? Na cosa sapurita assaje, è nu pranzo antico, papà mio ve passa, 'o nonno mio nun può dico proprio. E gghià, vedimmo si adduvinate. Parlanno 'e chestu ccà, 'o curniello 'e stoppa. E che bellizza, guagliù, 'o tenevo 'nganna. Sapite che faceva 'a nonna mia quanno ce steva poca gnestra? Diceva, mo vaco a piglià nu chilo 'e stoppa, 'o faccio cu 'e patane, cu nu bellu palatone 'e pane e mangiammo diece perzone. Mo m'aggia sta accorta quando 'o metto a tavola pecché 'e figlie miei se ne scappano, diceno, mamma mia, mammà, e comme fete, ma che 'e miso 'ncopp' 'a tavola? E ce dico sempe, guagliù, ma vui nun capite niente. Raccumanno, quando 'o facite, nun 'o girate 'o vutate, l'ate arracquà, accussì, 'o vedite? Si no se spappuleja. Mo buon appetito e buona domenica a tutte quante.